Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning August shata 14 ta, praw, praw dan 3 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Hpakan ginra kaw August shata 25 ya jahpawt, hkying 7 aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn pantin mahkrai hku lai wa ai mung masha marai langai hpe sanat hte gap sat kau ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gaw Hpakan ginra kata hpyen kasu shamawt hkawm ma nga ai ten, mashi kahtawng kaw na sengke rau gun rai sa mari ai jan Lahpai Seng Pan hpe sanat hte gap sat kau ai re hte masha marai masum hpe mung hkra hkala hkrum ai lam nga ai re. Shani hkying 10 aten daram hta mung, Hpakan Tanma kawng kaw nna, Nma Yang Lupwa kawng mayan de darung bawm wa jahkrat ai lam mung nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw lai wa sai August shata 21 ya shani kaw nna, Hpakan muklum makau grup yin na, mare kahtawng ni hkan laja lana hpyen kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai hte, lai wa lai sa mung shawa ni hpe gap sat ai lam, rim woi mat ai lam, sengke hte mare kata hkawm sa ai ni hpe hkap jahkring sawk jep ai lam ni galaw nna, hkrit kajawng nna n hkring ai sha hprawng ai ni hpe mung, sanat hte hkan shachyut gap sat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni sadi sahka hte hkawm sa na matu tsun ndau ai lam ni mung nga ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Myitkyina Rambu Lawk kata kaw August shata 24 ya shana daw maga, Myen Hpyen Gumshem Dap gap dat ai laknak kaba si wa hkrat kapaw ai majaw, ma kaji langai asak si sum mat ai rai nna, marai lahkawng hkala hkrum ai lam chye lu ai. Laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, ma kasha asak 13 ning re ai Yu Tanda Hkai gaw, dai shara kaw nan asak si sum mat ai re hte, Ma Ngwi asak 65 ning, Ma Zin Min asak 20 ning hkra hkala sawng ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw ya na zawn mung shawa ni nga ai shara de, laknak kaba si gap bang ai lam dingyang galaw nga ai re hpe, shi sawk shana shi shiga jaw da ai re. Manmaw mare kaba kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng wang hpyen hpung ni August shata 24 ya shani du hkra gasat gala majan matut manoi byin nga dingyang re lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai. Ya aten Manmaw mare kata Amata 366 hte nbungli pa shara ni hta sha n-ga, Myu mare kata hkan du hkra gasat poi byin nga dingyang re lam sagawn chye lu ai. Gasat poi aten Myen Hpyen Gumshem Dap gaw laknak kaji kaba hpan hkum hte ntsa lam ga lam hku mung masha n-gun law law htim gasat nga ai re majaw, KIA pawng wang hpyen hpung ni hte gasat gala majan laja nga dingyang re lam chye lu ai. Ya na zawn, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw nbungli darung ni hpe jai lang nna bawm jahkrat ai lam ni a majaw, Manmaw mare masha ni a dum nta law law hten za ma sai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Mandalay Malai myu Teke Chin mare na hpunggi jawng hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gasat poi byin ai lam n nga tim, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn Magwi ginra Pauk myu Pehku Napin mare kata hpyen n-gun kaba hte htu shatut htim gasat nna, mung shawa ni a dum nta hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Nawng-Hti myu kata na TNLA up hkang shara rai nga ai Yatana Tinggi Mai Twi hte Matiya Patingji myu lapran na Hpayawng Tawng Shwi hpe August 24 ya shani Myen Hpyen Gumshem Dap ni bai zing matu up hkang mat sai lam chye lu ai. Sam mung dingdung Kyaukme myu kata Wa Su hpunggi jawng hta Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, hpunggi marai masum hte mung masha langai hkala hkrum nna, dum nta 20 jan hten za hkrum mat ai re. Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.